Hanan hini suta kami ta ita sa sakay ta kiran hini sa ngun yakan ka ita tin puso hini o ita yakan ka udat ha kuli sa kamzluhay kana mahasam kapah kiran isin kia ha kia sunta ko chi su uren tsai o ni ita tewan hini sa ngo ni psiak balay ka dan ta sa ni uta uli ta ha ni ita bisa pita kamakan ta ang kawas to ni sa ni uta ta ha ta isa balay bi ni kan ba ni labang baka na ka dan dungan katanda ka hini sa ngoli to kami ta kana babot hagan hini kahoy sa ka kandasan ta sa ngoli ka mana itu kira kebukui ni lima kau sini saya gagi semua tak sah ni slow hai tak kah ini saya ngoli tu ni hana pelajin kian ni ni sah ni dah slow hai ni oh sah hoi sun kamu tak sah ni mukapah keluar isin hai cik kami nak zuyu tan hai ni ha anang kau ita sah ini saya ngoli ni dah keman dah jian dah keman ni terlalu jian ke dalam tak slow hai ni dalam balai ke tempat tak sini saya ngoli oh pada sah ni dan tak slow hai gisup sah sugeng keluar tak ini saya tapi salah kah ini saya maham kelak bahday ni kabilan dungan dah ni kelak sa hoi sa kami pusu kami takkan sa la alang kata ni kan tempusu adi to bapa tagan ini saya kini kamu kini lima hangga wasing ni kali datang pusu ini itu ni kan kita harap seluai sa sejak emperuai balai kuli sa kamapah kuli keluar isin heci ni oh mengalih itu seni pusan terlojak gak menyak kuli sa ita sa alang hayah tapi bilak petasan terhua ke ni tay sao ita tempuso ay ni o ni kabalay malabang kalulungan na kami taan na mano ni ni aji no ita kaluan hina na nakuli ni tay sao kana dandan ta ita tempuso anang Taiwan hini sa inguli o doa kalawad kana babot hagan 因为其实 Taiwan 的原住民是跟南岛民族是连结的所以我们很希望就是透过这样的一个国际事务人才培训让原住民的年轻人能够有国际视野 也能够透过这样的一个课程学习跟安排，也跟国际接轨。那因为我的研究都是在跟原住民乐舞有关，所以就是在这一次看到议程里面有一些国际经验的讨论啊，还有就是特别是也是希望以后有机会回到我自己的部落、回到我的自己的族群，能够提供一些在旅游发展上面一些可行的方式，然后也是永续可以。 让族人们都可以经营下去的一个模式，这样。让他们有更成熟的自我的认识，对自己的环境、自己的文化、自己的本身。 应该是被建立到非常有自信的，告诉别人我是谁，我有什么。那我觉得这是一个很重要的，之所以把国际人才培训带到部落的一个动机。其实因为我本身是实践大学，然后高雄校区原住民专班的老师，在南部专班的学生，我们对于这样子国际的议题或者是国际的活动比较陌生，然后资讯也没有。 没有办法很快的更新，所以我才想说，我想要先来听听，先来学习，然后回去可以把我在这里知道的东西跟我的学生分享。把很多的不熟的人，你是用我，你是我们的少年，把很多，实际上，不多的，把的，把把，过来，乱一些，黑几个拉开，起码马上都很高兴。你可是个很牛，那来把那个，得把把打算拉开屋里哈，而且把乱个少年，不打没把好，伊在你看个，不拿好哩，是个玻璃屋里。 阿弟都考虑上阿兰家里阿兰屋里，阿弟都公母屋里哦。你一旦你看个结合当那时候，你考虑上乌达巴婚个，你看个办的比实际上，不是罗伊巴的考虑个么巴海子，你看那阿兰个巴婚哦，阿弟那个乱行生屋里哦，乱一心屋里哦，多他个老巴的，不打紧个少年个啦，真家里明明家喽。